Here is the second part to the Carol of the Bells. It's a descending line. You just play each one of the notes in succession. Here it is. Bum, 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 bum. Here I go. Bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. D, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum. A, bum, bum, bum. E. That's it. E, bum, bum, bum. D, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. A, bum, bum, bum. E, bum, bum. E, bum, bum, bum. D, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum. A, bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. D, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. A, bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. D, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. A, bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. D, bum, bum, bum. C, bum, bum. B, bum, bum, bum. C, bum, bum, bum. B, bum, bum, bum. A, bum, bum, bum. E, bum, bum, bum. And then you just keep going. That's all you do.